Nilitum Hill State Democratic Front Regional Political Party tum akemang ke lahalo number 1 lake Article 244A. PSLC pen election ke hai a policy awel pen election hai un a PSLC PSLC pen election hai a polo tema satame ajahag reset pen kam claim credit pen apo. Hill State Demand Front HSDF Regional Political Party kemi NILIP constituency keparloterem kro arong along branch keseng pon. Lakhan korapon NILIP MAC constituency keparloterem kro arong along Inosh ingti ahem along Hill State Demand Front HSDF NILIP branch keseng amay inipon. NILIP constituency along HSDF Regional Political Party ki Paja Ponjia Phan Inosh Ingtia Phanji President Arpu Pekponlo Lapen Dalbertson Tokbia Phanji Secretary Arpu Pekponlo HSDF Amai Phu Rajan Timung Pen Rat Angno ke Than Ponge 2027 Aningkan Karbianglong Autonomous Council MAC Bangphu Kilika Hutke HSDF a party pen Chepa Haidunsi Council along Chari Ponsi Karbianglong Karbia Khai Akar in Nai Hempreka Phan Un An Pen Ke Chesong Ponji Puta Than Pon Bangsom may along HSDF Central Committee pen HSDF Amai Phu Rajan Timong Aman Peng pen Chetongdun Lapen HSDF Secretary Central Committee pen Chenglok Bang Ingkoi Sose Central Committee ke Jatom nang Chetongdun HSDF Regional Political Party Akimi a Committee NILIP along ke Seng along Kadokave Bang Paroi Sira Phokep Sose Ar Muching Room si Mesen pen May Pachon Pon Longlo Lasinon Angton pen Alam Che Alang Li pen le Arjupon Lonang Aprangsi nalito media korte doana phana kero pipar piglo nilitum HSDF mate Hill State Democratic Front Regional Political Party hin pen nang phan choro par piglo nilitum Hill State Democratic Front Regional Political Party tum akemang ke lahalo number 1 lake Article 244A ilitum ihurisi ASDC pen isia movement in thurlo 1986 aning kana hot satame Ningkan kreket hom ajak alang litum council cerai long lo. Api tu abang ke latum leadership a join ei pen ajak latum cekak lo CPIML tum kado koi pen po cekak pon lo. Laso pen ke National Political Party tum lok si council cari lo. Congress la penon BJP ta non cari bom la. Satame non litum HSDF mate Hill State Democratic Front Regional Political Party nitum kedam tang September 8 ar nitum amahang ke pathek nang ko kela hello APSLC nitum kado bi huri si dolo satame APSLC pen election ke hai a policy a well pen election hai un a APSLC pen ke athema tribal unity long lip satame halada dimasa tumda chingrum nunde garo tumda anda bela la pen Adibasi tumda inun bahani tumsi dudun chot la lapen kaprek inglong aswa khe tum nom thang na thadak chingrum undela lapen all party pule hadi halake 1961 aninkan Meghalaya long amahang ke pathek pen 1969 aninkan hut Meghalaya state ke long pen ke bahala swa party ke pavidelu pavidet pen phi non inkan prikep phokep bak apor hosi akodak Karbiang long bangkela bangso revive tulo non registration ji apanada un edelo no lapen halada APSLC pen election haya polo tema satame ajahag reset pen kam claim credit pen apot ilitum council ilitum constituency ilitum regional political party tum council ke wangima halase tum kam claim nang pula helo constituency long this now dom HS DF keseng asal tata karbiang long dang pilong kon seng kon dang lonon nilitum non cikloi jonon ta pleng lang pini dak nilip ta minitum constituency committee sengalo singhason sengalo lumbajong nar already duello lapen lason dak si korkanthi tang elo lapen hadak langhin don itum tang elo
lapen ako non halada West Karbi Anglong dan itum tang alo Rongkhang constituency lapen ako non ada kadogoy Mohamaya lake non tarik kep arni sentum sengbon po lapen Duar Baguri ke lake non prabjin men itum Duar Baguri tan itum hanang phael lo lasi non Mohamaya long tan itum hanang nang phael lo lapen Langpher constituency ke pini penna bang bongsi nitum hanang pa seng toy satamen itum humbar no hale mongolbar ang bong nitum Langpher constituency long bangke sengbon po lapen Donsuri constituency tan nitum hanang hang erlo lasi APSLC tum nang pudun le non si kimia party non si ABC ke Charlie lang po ABC ke Charlie gali ke thana tum lo nili tum ke ABC ke than jot kale lo angton politics ko son se eklen nei ma ke thana tum se plang po non la hello apen ethelam nili ningje dalang NILIP constituency long pinini tum constituency committee ni tum parjap elo ake hai inus ingti alang li si president lo lapen ake hai Robinson tok bi alang li si general secretary lo lapen alang li long ke chera abdu na tum do lasi alang li tum dak NILIP constituency long tami APS tin na me PS keseng ye phan alang li tum non chisik chedang pon bom lo lapen non ke wangji November achiklo last week ke lake rat amai pidoji pen HSDF ajakong regional political party ajakong ko anthe mahala sorni theklong po al NILIP Choki Hola Pen Prakash Teron Report Karbi Life.